Boa tarde, pessoal. Vamos dar início aqui. Apresentação. Nosso terceiro reforço agora da janela, Júlio César Furti. Furti, por favor. Seja bem-vindo. Boa tarde. Aí. Nosso coordenador Falcão, que vai fazer a apresentação. Vamos dar a camisa aqui, tá? Vamos fazer essa cerimônia. Ele vai apresentar para a gente abrir a camisa. Não, aquela ali, aquela ali. Você acabou de apresentar, só vou. Júlio César, com vocês aí. Por favor, Júlio. Pode abrir a camisa, o número. Você quer fazer a pergunta para a camisa? Oi? Não, pode fazer a pergunta para ele. Alguém sabe o número aí? Não. Não. Pode ir. Não vazou isso? Não. Veste a camisa, Júlio, por favor. Pronto? Listo? Escute, você ainda vai fazer a pergunta? Só agradecer a presença de todos, mais um jogador que vai somar com a gente. É um jogador importante para nós, importante para o Santos, importante para a história do Santos. A gente seja bem-vindo, que tudo possa correr muito bem com você aqui, ok? Muito obrigado. Olá, pode falar português mesmo? Sim. Tá ok. Aqui é a Vitória, do Globo Esporte. Julio, essa é uma das maiores oportunidades, acredito, da sua vida. Até ficamos sabendo que você estava se preparando para vir para o Brasil, tentando até entender a língua. Como é que foi essa preparação para vir para cá e encarar o Santos, que acredito que seja o maior desafio que você já viveu até agora? Sí, bueno, el llamado fue sorpresivo. El torneo en México ya había comenzado. Y nada, ni bien me lo comentó mi representante, no lo dudé en ningún momento. Creo que es una oportunidad única en mi carrera. Creo que Santos hizo un esfuerzo muy grande para poder traerme y estoy muy, muy agradecido. Así que... Nada, no dudé en ningún momento en tomar la oportunidad por lo que es Santos y por lo que es el fútbol brasileño. Julio, aquí Fabio Lázaro, bienvenido a Santos, bienvenido a Brasil. Gracias. Aquí no Santos hay un jugador de su posición, que es el Marcos Leonardo, recientemente se destacó no Mundial Sub-20, é um jogador que hoje é o dono da posição. Você esteve aqui no fim de semana, viu que ele marcou 2 gols. Queria que você explicasse como você, se você pode jogar ao lado do Marcos Leonardo, como você poderia se encaixar em relação ao Marcos Leonardo. E uma segunda, lá no México você era chamado de imperador, e aqui tem um imperador, né, famoso, que é o Adriano. Se você pode falar se existe alguma característica, alguma semelhança entre esses dois imperadores. Sí, bueno, Marcos viene con una buena cuota de goles, es importante para el equipo. Sí, me ha tocado jugar con otro compañero con las características de Marcos. Ahora en México recientemente éramos prácticamente 2-9, aunque Quiñones era un poco más de desequilibrar. Y creo que Marcos tiene esas características también, no es tanto de estar en el área, sino de moverse un poco más. Entonces, creo que puede ser una buena complementación si nos toca en algún momento jugar juntos.
y bueno, emperador es por Julio César, que me llamo Julio César, entonces es por eso que quedó el sobrenombre. Y no, a comparación creo que estoy muy lejos del emperador brasilero. Creo que hizo las cosas muy bien, creo que mucha potencia, mucha fuerza. Por ahí yo soy más de jugar adentro del área. Boa tarde, Furt. Giovanni do Varanda, Giovanni Afonso do Varanda, Futebol Debate. Seja muito bem-vindo ao Santos Futebol Clube. Gracias. Furt, você vem de um futebol mexicano onde você era tratado como ídolo, você era muito adorado por lá. Aí você vem para um Santos em um momento muito conturbado e com muita pressão. Você se sente preparado para essa virada de chave na sua carreira? Muito obrigado. Sim, me sinto preparado. Son desafíos muy lindos en la carrera de uno. Por lo general me ha tocado llegar a equipos donde hay desafíos importantes por delante. Y bueno, creo que hoy por hoy Santos está un poco abajo de la mitad de tabla. Lo ideal sería poder terminar lo mejor posible este torneo, sumar la mayor cantidad de puntos. Y sí, siempre trato de acostumbrarme rápido a la ciudad, al equipo, a los compañeros, así que tratar de hacer un buen papel y sumar mi granito de arena. Furt, Felipe Camargo, de Olho no Peixe, seja bem-vindo. Queria que você falasse sobre as suas características, até para aquele torcedor do Santos que não acompanha, não conhece muito. Você é um jogador alto, se você é bom na bola aérea, se você também tem qualidade com a bola nos pés para finalização, né? E como é que você imagina que vai ser o processo de adaptação? Geralmente, quando um jogador vem de fora do país, ele tem tempo até começar a ser utilizado. Pela urgência que o Santos tem hoje, provavelmente sábado você já fica à disposição se estiver regularizado. Como é que você imagina esse novo momento da tua vida nessa adaptação em meio à necessidade de já jogar? Sí, las mayores características mías es retener el balón, balón aéreo, tanto en ataque como en defensa puedo hacerlo. Por abajo me gusta mucho asociarme con el equipo, me siento inteligente para moverme, para tener movimientos, crear espacios, llevarme la marca. Creo que son de las características que por ahí me considero, y bueno, estar adentro del área y terminar la jugada creo que es importante también para un delantero tener posibilidades de gol y hacer un gol. Y bueno, mi adaptación en México fue muy rápida, así que espero que acá también sea igual. Espero que sí, si me toca el sábado entrar o jugar, estarme listo y preparado y con la confianza que tengo de mis compañeros, de cuerpo técnico, ni bien me tocó llegar al club y poder hacerlo de la mejor manera. Julio, boa tarde, seja bem-vindo ao Santos. Gracias. Você tinha idolatria do torcedor mexicano, principalmente do Atlas. Tinha outras propostas antes de chegar do Santos? E por que a escolha do time de Vila Belmiro? E a escolha também do número 11, se foi você que escolheu, porque é um número histórico e você está vindo de fora do país, está chegando agora. Obrigado. No tenía nada en cuanto a propuestas. Si bien por ahí hablando un poco con mi representante me había comentado algo de otros países, pero bueno, lo más firme fue lo de Santos y bueno, no dudé, como dije al principio, en ningún momento. Por lo que es Santos, por lo que es el fútbol brasileño, por la historia del club, en ningún momento lo dudé. Y el número 11 lo elegí porque me tocó jugar en Veracruz con el número 11, elegí ese número y me fue bien. Así que espero que por acá también podamos hacer las cosas bien. Sé que es un número lindo, un número para aportarlo, y bueno, esperemos que salgan las cosas bien. Julio, Wagner, TV Bandeirantes. O Campeonato Brasileiro é um dos campeonatos mais disputados do mundo, assim, todo mundo que vem de fora, vem jogar aqui, diz que é muito disputado por diversos clubes, disputam em cima, e tem competição, tem várias competições, Libertadores, título, enfim. O que você conhecia do Campeonato Brasileiro, o que você espera na sua expectativa de disputar essa competição que o Santos tem única até o final da temporada? Sim, bueno, todos os jogadores queremos jogar muitos partidos e estar
a disposición en la mayor cantidad de partidos que se pueda. En México, a fin de torneo, se hace una liguilla donde se juega fin de semana y entre semana, entonces se hace muy competitivo y se hace también un lindo torneo. Esperemos poder estar siempre, poder estar aportando al equipo, tratar de ayudar en lo que se pueda. Y es lindo, es muy lindo porque uno se prepara mucho tiempo para poder jugar, para estar siempre dispuesto del cuerpo técnico y esperemos hacerlo bien. Julio, Bruno Gutiérrez do GE. Aqui no Brasil a gente tem um atacante argentino, Germán Cano, que joga pelo Fluminense, e ele comemora fazendo um L em homenagem ao filho Lorenzo. Você tem uma comemoração parecida também em homenagem? Eu gostaria que você contasse um pouco sobre essa homenagem. E como foi a conversa com a sua família quando veio a proposta do Santos e essa oportunidade de se mudar para o Brasil depois de tantos anos no México? Sim, sí, o homenaje foi muito lindo, muito emotivo. Em Atlas se conseguiu algo histórico, depois de 70 anos de não sair campeão, poder conseguirlo foi muito importante para todo o equipo. Creo que aparte de un homenaje para mí, creo que también es para mis compañeros que lo hicieron muy bien y en conjunto todos pudimos conseguir ese torneo. Y fue muy lindo, fue muy emotivo. Y bueno, en la comunicación con la familia, sí, tratar de ser lo más claro posible, de enseguida mostrarle la ciudad, mostrarle el club, estar cerca de Argentina. Creo que eso es importante. Yo en mi futuro tenía pensado volver a Argentina y bueno, ahora estoy un poquito más cerca. Entonces es muy lindo el tema de la playa, también es llamativo, la ciudad tranquila. Nosotros somos con mi familia muy, muy tranquilos, entonces poder estar cerca y la tranquilidad creo que te da un plus donde uno se relaja y solamente disfruta del fútbol. Ah, el gol. Sí, eso significa es un 3, que somos 3 en mi familia, y la es como una E, que es el nombre de mi hija Emilia, que bueno, los goles mayormente van dedicados para ella, bueno, aunque el próximo, si Dios quiere, mi señora está embarazada, entonces podré celebrar con el balón abajo de la playera. ¿Ya sabes si es un niño o una niña? Es un niño. Julio. Perdão. Julio, boa tarde. Aqui, Eduardo Jardim, do Diário do Peixe. Cara, para além do projeto que te ofereceram, o planejamento para vir para o Santos, eu queria que você falasse sobre a sua visão e a visão do Santos no geral lá fora, porque muita gente aqui no Brasil e talvez até por aqui mesmo não tem noção do tamanho do clube lá fora. Obrigado. Perdão, não compreendi muito. Qual a sua expectativa? E que é a visão do Santos lá fora? A visão do tamanho do Santos lá fora. Sí, Santos de fuera se ve que es un club grande en México, muy ganador durante una buena época en Brasil, entonces siempre compitiendo internacionalmente, Libertadores, Sudamericana, y es un club grande visto desde afuera. Entonces, en el tema de como te dije al principio, el llamado implicó mucho y eso hizo fuerza para que yo pueda venir. Julio, aquí encima, Vinícius Sigro, Baixada Sport, aquí. No futebol brasileiro, vira e mexe falam da palavra calendário apertado, que é ter muitos jogos em sequência. Então eu gostaria de saber como você se sente fisicamente para já jogar no sábado contra o Fluminense e como foi essa sua integração com o clube, com os jogadores, melhor dizendo, para saber esse entrosamento, como você vai ganhando com os jogadores pelo calendário apertado da sequência de jogos. Não, fisicamente me sinto bem. Hice toda la pretemporada en México, el torneo había comenzado allá, llevamos 2 o 3 fechas, entonces sí me siento bien, vengo de torneos sin sufrir lesiones graves, entonces eso es bueno. Y la adaptación con los compañeros, bien, obviamente son los primeros días que voy conociéndolos más que nada en la posición de cada uno, de cómo juegan, de qué es lo que quiere cada uno y nada, tratar de del sábado, si me toca, poder ayudarlos. Creo que va a ser un buen partido
para demostrar de lo que por ahí faltó el otro día, que fue un poquito para poder conseguir la victoria contra un gran equipo. Entonces creo que poder ayudarlos ahora el fin de semana en lo que sea, tratar de si me toca entrar o estar afuera, darles ánimo para salir, que salga todo bien. Julio, boa tarde aqui. Felipe do Esporte por Esporte. É, o Santos hoje agora com você tem 4 centroavantes, né? Você, o Marcos Leonardo, o Mizengo, o David. É, quando você recebeu a proposta, estava negociando, você já tinha o conhecimento desse grande número de centroavantes? E o quanto isso influencia, se é bom concorrência, né, de vários jogadores, que é para sempre o jogador ter uma sombra e tá sempre correndo um pouquinho mais, digamos assim? Não, a verdade é que não tinha conhecimento de cómo estaba por ahí integrado la delantera. Sabía así de Marcos Leonardo, que era el que venía jugando y marcando goles. Pero bueno, todo es para el bien del equipo, ¿no? Todos trataremos de dar lo mejor en los entrenamientos para brindarle lo mejor al equipo. Es una competencia sana que se da siempre. Y tratar de bueno, que después el técnico tenga la opción de elegir y que al que mejor vea poder complementarlos o jugar solo, como a él le parezca. Y lo segundo, perdón, pero no te entendí. Sí, muchos atacantes es bueno por causa de la concurrencia. Sí, sí está bueno por lo que te decía, de que todos con la competencia interna que se genera, que hay muchos jugadores en el plantel, está bueno ir rotando por la cantidad también de partidos. Julio, bienvenido a Santos. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre o trabalho do Turra, mais especificamente. Como tem sido o dia a dia com ele? O que você tem para falar sobre o técnico até o momento? Obrigado. Bueno, primero agradecerle por la confianza a él. Me ha hablado mucho estos días. Y nada, sabe bien de mis cualidades, entonces saben lo que puedo aportarle al equipo y eso me pone muy contento, me da mucha confianza porque habla bien de que me conoce. Entonces, sí, quizás no tanto en cuanto si ya voy a jugar o si no voy a jugar, todavía no me ha dicho nada. Sabe que estoy preparado y que estoy listo para hacerlo si en algún momento me tocase. Entonces, sí, me ha hablado muchísimo y bueno, eso habla muy bien del técnico. Julio, aquí Wagner Frederico, ¿todo bien? Seja bem-vindo. Todo bien, gracias. Yo quería que você falasse un poco más sobre a tua condição física, né? Você é um atleta que vai completar 34 anos agora, daqui a 3 dias, né? Se eu não me engano, dia 29. Você passou por uma cirurgia em 2021, uma cirurgia que te tirou, acho que, 4 ou 5 meses dos campos. Esse problema que você teve no tornozelo nunca mais te incomodou? Como é que está hoje a sua situação física de forma geral? Campeonato Brasileiro, a temporada do futebol brasileiro é uma temporada apertada ano que vem, né, com jogos de Campeonato Brasileiro, Campeonato Paulista, Copa do Brasil, se o Santos participar, Sul-Americano, enfim. É uma temporada de jogos sequentes, né? Os times aqui, principalmente no meio do ano, jogam 2, 3 campeonatos ao mesmo tempo. Uhum. Você se sente preparado fisicamente para poder jogar pelo Santos? Sí, me siento al 100%. El tema de mi tobillo fue hace 2 años y medio, más o menos, y gracias a Dios no he sentido nunca más nada. Entonces me permitió competir en México tranquilamente, también torneos internacionales como la CONCACAF, y también se juegan bastantes partidos en México, pero sí sé que acá es más, entonces espero poder seguir en esta forma. La verdad que me siento muy bien físicamente, lo bueno que venía entrenando, venía jugando allá en México también, entonces quizás ahora en la última semana prepararme bien para cuando me toque el momento poder hacerlo de la mejor manera. Furt, boa tarde. Felipe Noronha, ouvinte Santos. Você comentou agora há pouco, quando questionado sobre as características da bola aérea, e você falou do ataque, mas curiosamente falou da defesa também. É raro um atacante citar a defesa. Queria que você falasse um pouco mais sobre isso. Você gosta de marcar no escanteio? Você tem confiança em ser marcador de um atacante rival? Como é que é para você essa bola aérea defensiva, então? Sim, por lo general, en la bola defensiva, voy a lo que es la zona, lo que es adelante, la parte de adelante para evitar al arquero que pueda salir en esa zona y yo encargarme
de esa zona. Entonces después, por lo que vi el fin de semana, hacen como una marca mixta. Entonces tratar de ayudarlos, tratar de acomodarnos bien, de que por la zona de adelante no tengan que preocuparse por la altura, porque lo he hecho mayormente de toda mi carrera, he hecho esa zona. Entonces espero poder ayudarlos. Si me toca marcar hombre también lo hago, no tengo problema. Quizás no es mi mayor virtud, pero bueno, con la altura, con la fuerza, creo que se pueden lograr y estar atentos, sin dudas. Obrigado a todos, obrigado Furti, boa sorte, que você tenha uma boa carreira aqui no Santos. Obrigado. Final da coletiva, obrigado.